cuidado de las plantas. Mi nombre es Denise. Y mi nombre es Rosita. A ver, sigan trabajando. Yo voy a sacar la chirmopala. Ya, nosotros tenemos Un jardín muy grande un jardín muy grande. Unas plantas de tomate de árbol. tenemos De ají. tenemos Tenemos limón. tenemos de limón, ¿Limón? tenemos de limón, tenemos de babaco que está por allá. El babaco. El babaco. El babaco, y aquí tenemos babacos chiquitos. Babaco chiquitito, todito. Y ahorita vamos a cosechar los tomates. Y aquí están los tomates. ¿Qué cosechó? Muestren los tomates con la mano. Los tomates. Tomates ya para cosas fresquitos. Estos son tomates que van a nacer. Y esto Recién están naciendo.